Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihil ilma sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, Sahibul Majlis Al-Mukarram Kanda Ustaz Soni'in, yang mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya, disehatkan badannya, disehatkan jasmaninya, selamatkan insya Allah. Keluarga beliau selalu diberikan keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang sama-sama kita hormati, akhinal kiram, Ustaz Rahnan rahimahullahu ta'ala. Jadi, leq oneq, leq mulai Al-Mukarram pertama sampai terakhir, pasengan para guru pelungguh tiang niki berawalan siq awalan R. Saq pertame Ustaz Rahnan, kedue Tuan Guru Rapsan Rizkan, ketelu Tuan Guru Raksan Jani. RR doang, nggih. Yang pertama dan terakhir SS. Nggih. Mudah-mudahan para mukarram guru pelungguh sami saq baruq tesampeang pertame tentang bagaimana kisah pelungguh para wali-wali Allah ampun jari wali, ternyate ndeqn muraq, Bapak Ibu, nggih. Harus ujian berat, harus lewat tantangan-tantangan yang bertubi-tubi, terutame leq senine. Bapak-bapak angkaq memilih jari wali, ya harus sabar. Metomeh, tegedekan, tesemeriq. Ite ngeraos sekali ni wah 10 kali unin bejawab, sabar. Itu untuk meningkat mendapatkan derajat wali, maraq basen akhinal kiram sebaruq niki, nggih. Cerite niki laeq terimaq niki leq Al-Maghfurlah Tuan Guru Najamuddin Ma'mun. Jari lamun dengan milih jari wali, eleq pertame saq paling rapat eleq tujiq juluq. Eleq senine anak. Senine ndeqn pacu, anak ndeqn pacu, lebih lamun senine ndeq pacu niki calon wali, oh, laguq lamun sabar. Lamun sabar, Bapak-bapak, nggih. Laguq lamun ndeq sabar, jaq walius jari ente. Walilus. Harus sabar. Juga sabar niki maraq baruq. Dinaraq, "Innallaha ma'as sabirin." Pantes. Lamun dengan tuji siq senine anak, laguq terusan sabar, maka sai ampoq ndeq paran dengan niki jari wali, "Innallaha ma'as sabi-," Allah akan bersama orang-orang yang bersabar. Tuji senine baruq sabar sampai maraq baruq Bapak Ibu cerite, Pak. Ke pelungguh sami Bapak lamun lalo ngayu, lalo begawean. Pas berangkat leq gedeng, siliq sebengan siq senine, sabar. Nah, nggih, ie konsep, ie ujian niki, saq derajat angkat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tao sabar laguq goye, Bapak-bapak sekali dong ngeremos senine, nie jaq langsung bejawab, nggih. Sulit dengan sabar niki angkaq. Sulit gati. Nabi Ayub alaihissalam Beliau dapat derajat tinggi karena puji siq sebiniqan endah nie. Empat sebiniqan sekeq bertahan. Nah, selapuq dengan saq jaya-jaya niki, Bapak Ibu, rata-rata tuji leq keluarga terdekat juluq. Keluarga paling rapat jari ujian. Ia pun naik derajat. Jadi lamun milih naik derajat kelas sekeq, kelas due, ya harus ujian dulu memang. Harus tetes dulu. Sai ulu kereh meq tao sekolah kelas sekeq, naik juk kelas due, lamun ndeq ujian jadi naraq. Harus ujian dulu, ya. UAS istilahnya. Ujian akhir semester. Nah, lamun ite irup niki jaq uji siq segale macam siq sekitar, termasuk seninana, kan, nggih. Termasuk harta benda, termasuk pekerjaan niki. Terus baru kedua, Malik Al-Mukarram Rabka Rizkan sampaikan tentang keutamaan bulan Zulqa'dah, bulan haji mangkin niki. Bulan haji niki, ale mun tame, ale tetung bulan haji tanggal 1 Syawal. Ya, mula mun dengan niki mangkin berumroh leq bulan Syawal, kemudian barengan haji leq taun niki, mun ndeq entuk sugul leq kota Mekah untuk mengambil miqat hajinya, maka dengan niki harus kena dam. Ie aran haji tamattu. Ie aran haji tamat. Sebab dia sudah umrah di bulan Zulhijjah. Biaran tekena bulan Zulhijjah ni bulan Syawal. Udah termasuk bulan haji niki. Laguq lamun niat leq bulan Ramadan, tanggal 30 niki, ndeqman tanggal 1 bulan Syawal. Terus bau taum umroh tanggal 1 bulan Syawal, maka niki tidak kena haji tamattu sekalipun taun niki yen berhaji. Nah, jadi wan taq berniat dari tanggal bulan Ramadan, sekalipun tanggal 30, laguq tan gaweq selesai ngan tawaf sa'i niki pas leq bulan Syawal, maka niki sekalipun ya gaweq haji taun niki tidak kena dam. Nah, jadi saya sampaian baru, kemudian saya terakhir, Bang Raksanjani tentang nasihat Allah Subhanahu wa Ta'ala juk para nabi, terutama pelungguh sami. "Idza aznabta zamban shaghiratan wala tanzur ila sigharihi, walakin unzur ila man aznabtahu." Apabila kalian berbuat dosa, maka jangan kau lihat dosamu yang walaupun dosa itu dosa kecil, tapi lihatlah kepada siapa kalian berdosa. Hai lain berdosa, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekecil napi pun, Bapak Ibu, samut gaweq niki, maka selalu iringi nyerepek-repek istighfar. Sulat, sesuruq wajib pelungguh tiang niki lamun gaweq dose keberembe pun kekodeq, tesuruq istighfar. Memang bahasa Rasulullah, "At-ta'ani fi kulli syai' hasanun illa fi salasati mawadi'a," bahasa Kanjeng Nabi. Pelan-pelan, enak-enak niki, alon-alon, selo-selo, dalam segala macam niki ya solah. Bekelor enak-enak kentang. Didik nyerepek-repek. Niki kadang-kadang bekelor. Ndeqman nyebih telu suap ni wah ngaki. Kepecat dan pecat. Kepecat dan anget. Ndeq pecat kan badeq ndeq anget. Sekedar tamaq dah mun beler. Kita ndeqman sebih setengah ni wah ngaki dua kali. Enak-enak, kata tadi dia sakit dada. Ngenem pun demikian enak-enak, bismillah, gak alhamdulillah. Sembahyang pun pada. At-ta'anni fi kulli syai' hasanun illa fi salasati mawadi'a. Enak-enak, selo-selo, segala macam niki bagus. Lumbar ngaji enak-enak, tat melangkah. Didik nyerepek-repek, didik nyelontak. Itung lengkaq. Sire lueq lengkaq, sire beleq pahale. Besedekah pun sekediq-kediq, sekalipun kediq laguq tetep. Sekali besedekah 1 juta laguq lemaq 5 taun baru sedekah malik. Jadi pelan-pelan, enak-enak niki ya selapuqne solah. Kecuali dalam telu macem. Mbe saq telu macem niki? Inda waqti shalah. Ketika lamun wah dateng waktu sembahyang, dendeq enak-enak niki jaq. Wah ngebang, aneh sembahyang aneh. Laun juluq enak-enak, kene Tuan Guru, dia taoq enak-enak niki ya. Justru lamun sembahyang, afdalul a'mal as-salatu fi awwali waqtiha, basen Kanjeng Nabi. Paling bagus amalan eleq awal waktu. Lamun wah dateng waktu, dendeq tunda-tunda. Dendeq kene laun juluq. Dendeq kene masih bela waktu. Lamun wah dateng waktu, nyerepek sembahyang. Lepas pegawean niki. Saq nyeken marut, lepas parut juluq. Nyeken nambah, lepas tambahan juluq. Nyeken bejerut, lepas jerut juluq. Nyeken nembok, lepas tembokan juluq. Mbe laeq? Datangi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ane saq barokah. Sahabat Nabi, Bapak Ibu, laeq nyeken nembok karing sekeq batu yang pasang, mun ngebang leq Masjid Nabawi, ndeq pasang. Karing pasang karing sekeq doang, maniki dan pasang, mun ngebang terus mun lepas. Kenapa? Khawatir kalau mun dendeq asal nyeken ngebang, mun pasang tembok nyeken gawe dunie atau tecabut nyawe ndeq mun patirang lalu. Oh, itu jago yo. Karing 100 batu masih lanjut karing sekediq ni, karing 100 batu pasang. Laun juluq karing sekediq ni, karing sekepuri ni maq tambah. Laun juluq sekediq ni karing macem. Jadi, keutamaan saq base Rasulullah, "Afdalul a'mal as-salatu fi awwali waqtiha." Paling afdal, paling solah pegawean, yaitu sembahyang di awal waktu. Nah, berajah ina saiq ina tuan. Berajah gaweq sembahyang leq awal waktu. Lamun ngebang nyerek, berajah lepas pegawean. Harus berajah niki, lamun ndeq berajah jaq ndeq tao, memang berat. Ye berat niki. Sekalipun sembahyang leq awal waktu niki, lamun ndeq paksa diri, lamun ndeq paksa pegawean ya pengkahan jaq, biase tegaweq laun juluq. Nani sejam sekeq. Wah jam 2 nani jam 2, wah jam 3 nani jam 3. Oneq-oneq ndeq masak. Oneq-oneq wah ndeq ngebang asar aku sembahyang. Nah, iya ampun. Tesuruq inda waqtis shalah, tesuruq nyerepek. Lamun wah dateng sembahyang, maka nyerepek lepas pegawean lalu sembahyang ambil wudu. Ni base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi endah kedue base Rasulullah? Bahwa inda dafnil mayit, lamun wah mati dengan jelas-jelas dan mati laguq nggih. Ini masih sekarat, menyerepek tukaq. Lamun wah jelas mati tesunat aru-aru ketukaqan. Nah, kadang-kadang ih, araq doang alasan, nggih. Ye, mun pare ye tande sayang juk dengan saq mati niki, aru-aru tetukaq lamun wah mati, ye semule jaq tesuruq. Laguq kadang-kadang alasan ni, nanti anak, nanti bije, oleq macem Malaysia, Kalimantan, uni, sehingge taun mati kelemaq, taun tukaq lemaq aru malik. Lueq maraq niki entan. Padahal lamun apalagi, lamun wah dengan mati, nemu dengan mati niki ye soleh atau solah, Bapak Ibu, maka pira nyerepek-nyerepek aneh unin bejawab. Lamun pedengah suare dengan mati niki, milih nyerepek tetukaq. Aruan, aruan aneh, aruan, aruan tukaq aku ni. Laguq ite saq ndeq paham bahase, ndeq wah dengah suare, Samut kangen justru anak seniman uleq leq Malaysia. Anti julu leq marung dateng kelemaq unin. Sunat nyerepek-repek. Mun mati jam 10 misal bau tetukaq nasar. Mati jam 10 leq marung tukaq nasar. Ya, surut nyerepek-repek niki. Ye tande bukti pelungguh sami niki periak juk mayit endah. Periak juk mayit. Mangkin lamun te anti anak kene leq Malaysia, ya uleq lemaq aru kire-kire yang tao kembe anak niki. Paling yang bukaan doang mun teng nangis munggaan. Mun napi kelebihan yang serba silaq? Ini nia irup amaq. Ini nia sehat. Ndeq tao. Ada ini nia tapusang dose gara-gara anak kene nanti. Ndeq nia, Bapak Ibu. Justru lamun wah dengan mati nyerepek tukaq aru-aru. Ini yang masih kita pertahankan kadang-kadang dengan mati niki lamun jam 9, 10 mati, dia milih tukaq jam 10 atau jam asar bareh lemaq aru tukaq. Masih proses menu meni-meni ni kebelu proses ni. Jadi niki ande saq ye tande bukti cinte juk dengan saq mati niki. Mangkin wah te ungkapan niki dasar sunat kata tukaq aru-aru keluarge tahan. Lamun wah keluarge tahan jadi naraq ye tuni. Ndeq tao ya paksa keluarga. Ande ya paksa laloq mun napi menjawab misal, amaq kepeng gembe sesusah laloq ni mun ditantuni terus. Paksa lepas nurut doang. Laguq perlu dipahami bahwa setiap masyarakat, bahwa lamun araq dengan mati niki nyerepet, nyerepet tetu gaq. Lamun leq Timur Tengah, Bapak Ibu, malam tan mati langsung tepandiq, malam niki langsung tetukaq. Langsung tetukaq malam niki doang. Mun niki jaq adat pelungguh tiang di Indonesia terkhusus niki, jarang nah dengan betukaq malam. Bahkan Rasulullah niki tetukaq malam Rebu, Bapak Ibu. Malam-malam tetukaq niki. Sayyidina Aisyah niki malam tetukaq. Niki mbe sebab beliau niki khawatir lamun kejelo niki selapuq dengan teleq bentuk lekukan-lekukan tubuh, maka beliau minta supaya dimakamkan malam. Ya pun ciri jenazah saq leq Mekah Madinah niki, lamun araq kurung watang, saq tejauq siq jamaah niki araq saq ndeq bedoe penutup leq atas, araq saq bedoe penutup. Napi bede? Lamun araq kurung watang saq jauq araq mait leq atas, ndeq araq penutup, berarti niki jenazah niki ye makmum. Laguq lamun araq penutup, niki ye nine. Ye bede. Ye kembeq? Karena Sayyidina Aisyah dulu berwasiat, beliau sangat pemalu, Bapak Ibu. Dia semal gati ya tetigaq teserminan lekuk-lekuk tubuh beliau niki sehingga sampai-sampai beliau berwasiat lemaq lamun kuaq meninggal dunia jaq, maka dendeq mbai yaq makam sehingga selapuq dengan teleq jenazah, selapuq dengan teleq awak, tutup entan masa. Maka apa beliau niki tepian kurung watang tetutup entan. Ande seni teteleq bentuk apa, lekukan tubuh beliau. Ya, ya, petan bede, mbe jenazah laki, mbe jenazah wanita. Mun laki ndeq araq penutup pelangan atas, lamun wanita bedoe penutup. Laguq setenge leq awak kan doang penutup niki. Gitu bede niki. Laguq lamun ite leq Indonesia niki jaq, nine mame kodeq masih tetep penutup. Solah ndeq maniki? Solah. Sire solah malik nggih. Sire solah. Araq puruq ene dengan-dengan saq masih irup niki kan. Mun araq dengan mati ndeq secongok, tuah ndeq naraq puruq, apa gaweq ndeq naraq. Kurung watang wah jari, karing tepasang, wah telas, kawih besi ndeq naraq, segala macam ya susah. Araq kelebihan maka lamun araq dengan mati mangkin di mana araq kurung watang, piang diriq jamaah niki perebaq tereng, potong tereng, piaq kerande segala macam, araq yang puruq dengan saq masih irup niki. Araq yang puruq pas dari ngelayat di balik dengan saq tinggalin dengan saq mati. Araq jauq benang, araq jauq ladik, araq jauq gerogaji, araq jauq batik segala macam. Lamun wah jari kan enggak ne puruq, kain tersatu doang. Ngopi ane kopi tie enggak puruq ate. Laguq lamun ndeqman jari keranda niki jaq, alhamdulillah, araq terhibur jaq dengan saq tinggal mati niki kan. Jadi menurut tiang jaq solahan saq ndeqman tepiaq keranda daripada saq wah jari sekaligus. Solahan siq tereng daripada saq wah jari menurut tiang pribadi, ade saq araq yang puruq endah maksud tiang. Araq saq terhibur keluarga saq tinggal mati niki endah. Araq langan beramal soleh endah dengan saq masih irup. Ye yang puruq, araq yang congok, araq yang tunggu, araq yang gorok, araq yang peleng. Ye langan mauq pahale niki nggih. Nah, jadi napi saq ketelu nene base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq tesuruq nyerepek-repek, yaitu ketika pelungguh sami niki al-ma'siyatu at-taubatu indal ma'siyati. Yaitu nyerep tobat lamun wah gaweq maksiat. Berkenaan maraq sampai siq Al-Mukarram Tuan Guru Hasan Jani niki baru, "Idza adznabta dzamban shaghiratan wala tanzur ila sigharihi." Lamun gaweq barang dose kodeq, ndeq mugas dose niki sekalipun kodeq, ndeq perhatian dose saq kodeq niki, laguq teleq sai saq gaweq dose. Maka lamun napi pun bentuk, sekalipun dose niki dose kodeq, Bapak Ibu, maka at-taibu, at-taubatu indal ma'siyati niki sunat nyerepek-repek. Jadi anti-anti ya. Oleh maq tobat masih bajang ni aku. Masih sehat. Belum tentu dengan saq sehat niki saq bertahan beloan umur. Daripada dengan saq sakit juluan bertahun-tahun sakit, kadang-kadang saq sakit lain niki ye beloan. Niki keluarge leq Kuang Rundun lain. 2013 atau 2018 mun ndeq salaq niki. Mati leq Malaysia, Bapak Ibu. Tejauq jenazah anjuk niki, peraq juk bale, juk Lombok. Mu keluarge sai leq bale, urus kayuq, urus segale macem persiapan jenazah ye dateng niki. Ternyate ndeqman dateng jenazah, nie saq urus kayuq niki, ie mate malik. Sampun dengah piran niki, Tuan Lundun? Ndeqman dateng jenazah leq Malaysia, nie saq urus kayuq leq bale, mu ie nyusul mal juluan. Ie tetugaq juluan daripada dengan jenazah saq ndeqman dateng. Nie saq nganti. Maka sehat niki belum tentu ie tande dengan niki belum umur. Araq wah bertaun-taun, 5 taun sakit. Keluarge saq nganti ni aruan, be mate ni kelelah kerumuq nuni. Laguq nie saq bedue aruan mate, nie mate juluan. Dia tahu, Bapak Ibu, ni, iya pun, at-taubatu indal maksiat niki nyerep. Napi pun bentuk maksiat semoga sekecil napi pun, laguq kadang-kadang sekalipun dia tahu mbe dia gawe dose, dia perlu istighfar, dia tahu, Bapak Ibu, kadang-kadang gawe dose niki dia perlu tahu, watak bedose. Meparan diri pacu laloq, laguq kadang-kadang ie bedose. Soleh ini paran diri, laguq dengan niki mun lain ko lengeq, ini bedose masih. Nah, ya pun, berarti piran istighfar, piran pun setiap waktu, setiap saat. Keleman istighfar 100 kali, biang-biang 100 kali. Ie tande bahwa pelungguh tiang niki sayang juk awak ket mesaq. Lamun sayang juk awak ade saq ndeq tesiksa siq Allah, maka lueq-lueq dan istighfar. Ade saq ndeq tesentuh siq api nerake niki awak pelungguh sami niki. Ie tande bukti cinte juk awak ket mesaq. Dendeq cinte juk seninane kedoang laguq juk diriq mesaq ndeq tuah, ndeq tuah inget. Ya, berembe base Rasulillah, base ulama, lamun mele, lamun buktian cinte diriq niki, lueq-lueq dan istighfar. Astagfirullahalazim. Jok lemaq. 100 kali kelemaq, 100 kali kebiar. Ade 500 kali kembe sere solah. Ade 1000 sere solah malik. Dinane batas istighfar niki jaq. Piran-piran istighfar. Lampaq jok masjid, astagfirullahalazim. Inggas sembahyang, astagfirullahalazim. Yat bekelor, astagfirullahalazim. Inggas bekelor, astagfirullahalazim. Napi pun yat gaweq, istighfar penuh-penuh. Karena araq jamaah ndeq paham, piran waye tadi istighfar, ndeq naraq waye. Pokok dene dalam jeding bae. Sambil lengeq, "Astagfirullahalazim." Piran pun selain selama tempat itu tempat yang bagus, yang solah, maka sunat istighfar. Ndeq naraq batas mah bagi piran pun, nggih. Nah, ya pun, at-taubatu indal maksiyati niki adalah sunat nyerepaq-repaq. Selain niki jaq enak-enak. Dalam riwayat lain mengatakan, piran endah tasunat nyerepaq, tasunat nyerepaq bahwa liqada'id dain. Napi aran qada'id dain niki? Lamun tuah merase berutang, dendeq tunde-tunde. Wah bedoen kepeng lemaq kebayah nuni. Sampe akad sebulan nyinggaq, mun bayah 5 taun, mun ampun niki secicil, ampun niki baru lunas 5 taun. Padahal kepeng bedoen, yen cukup sine bayah utang, laguq mun tunde-tunde. Mulan mate, duluan daripada utang di masa niki. Berat gati niki, Bapak Ibu, nggih. Maka iya pun tesuruh tenasihati siq Rasulillah, nyerepaq-nyerepaq niki tat gawe niki termasuk bayah utang, lamun merase berutang. Araq ndeq berutang leq niki? Araq saq ndeq berutang? Ya berutang doang, nggih. Mane-mane sebie sekilo. Selapuq berutang. Laguq lamun bapak saq toaq-toaq niki ndeq berutang, pade napi utang niki, nggih. Qanaah lamun bapak saq toaq-toaq niki jaq. Berat utang niki. Angke ya mbe berat. Pertame, tipaq taoq dengan saq berutang. Kedue, nike saq berutang. Araq becerite wiq penjual sayur, Bapak Ibu. Engkah bejual bangkrut tu ni, kembeq duit lalo dengan berutang. Eleq mulai renteng sampai kereng bejelo, eleq tutang. Mun semel lalo tagih ya. Napi unien? Eleq kuang rundun keluarge doang. Leq tiwasan keluarga, leq kerem bejelo keluarga ni semua lalo tagih, laguq banian bangkrut. Pire modal? 2 juta ni modal. Si saloeq lalo dengan berutang, ni semua lalo tagih, mungkin bejual mangkin kaye. Wih, ngerti cerita niki. Napi sebab karena ite saq suka berutang. Lepas, sebab lamun tame supermarket wah berutang. Alfamart wah berutang. Indomaret wah berutang. Itu apa berutang? Dengan mbe niki toko niki. Dengan Cina kafir epe laguq ndeq tuah bayar berutang. 2000 kepeng masih alur, biarkan ngene. Laguq lamun papuq-papuq bejual, 500 masih kepeng mempetulak, karing pire, karing satak petulak mapuq. Memperiduq kan. Mumbe nutang, mumbe menparuh harga, petawar sampai lima kali, sampai kelelah tawar rajin pindah. 10.000 sing teharga, mun tawar dua setengah, untung-untung lah tejauh juk balik. Nah, jadi, iya perlu niki pikiran Bapak Ibu. Justru mbe tejauh juk balik, mbe kawin dorongan, mbe kawin motor. Muande iya berpikir, saq datang bejual niki dengan-dengan jeleng. Muande entat pire aja pindah niki 10.000, bebayar 15.000, kebeleq pahala. Niki entat harga 10.000, mele bayar 5.000. Saq 5.000 lemaq uni, mun bayar entat tu 5.000 niki. Mau jari utang doang. Entah udah dia bangkrut dengan bejual. Yang pun rata-rata lamun bejual di kampung niki dinaraq bertahan laeq. Rata-rata bangkrut. Dengan tetangga niki berutang-utang diri, dinaraq dia berutang sekampung niki. Maka-maka terek total dengan saq berutang araq sebuku pelik. 5.000 dua, ai nyende nyelueq. Laguq sekampung berutang tau lebih. Nah, iya perlu pikiran Bapak Ibu. Sebab dinaraq dengan kedantuk si barang beleq. Kerikil sing ratuk. Kami akan melauq dia, waktu dansor si kerikil tu. Kelereng. Adapun lamun batu beleq, malam ni kebeleq aja, tau lu kedantuk si batu beleq. Barang-barang kodeq biasa si kedantuk. Yang pun perhatian masalah utang niki berat gati natuang nggih. Iya saq tesunatang nyerepek bayah. Ndeq tunda-tunda, pikir mangkin. Lamun araq tang berutang 5.000, 10.000, tipaq dengan tukang-tukang sayur niki nyerepek bayah empuh leq maru. Bedoe ngutang 10.000, bayah 20.000. Ane jemoh, maaf, utang pas sebulan niki semeton. Utang pire? 10.000 niki, biar 20.000 base. Nah. Pire taun? Ndeq de saun niki, Tuan, berat niki. Utang niki berat. Lah kodeq, apalagi saq beleq, laguq saq tesepeleang biase utang kodeq, 5.000 jamaq utang ku ni. Mun sepeleang kan. Nah, jari sampurna sebenarnya. Iya saq tesunatan, nyerepek-repek bayah, ndeq tunda-tunda sekalipun sekediq. 5.000, 20.000 niki ndeq ya sepele-sepeleang, Bapak Ibu, nggih. Nggih, alhamdulillah, niki baik Tuan, sai pengajian niki mudah-mudahan araq manfaat. Silaq ya bareng-bareng tutup araq bahasa kandang mukarram baru niki dengan kita sama-sama baca doa. Mudah-mudahan doa pelungguh sami niki diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, nggih. A'udzubillahi minasyaitonir